rumah panjai kitai. Ya selamat kitai betemu baru lalu pia mega arap ka kita sekali tu nya pan anang ngelengka ka tusun ka sekali tu pia nya tusun ti ketiga ba cherita manang tayang kitai tu. Ya nyadi kita udah ninga ka manang tayang tu begulai enggau manang tuai. Nyadi iya tu tadi udah bekawi ke nampuk ba Lubok Batu ari ili rumah sida iya. Iya nya tadi tak ngasai ke diri nya. Tak asai ke bemimpi iya nya tadi. Au disepi iya lalu rembus ba menua kena kelala iya nyau datai ba menua rendam dalam liu mabu uhh sagam sebulan enda tembu. Nya ga menua Bungsu Jagu Untul Iku Rabing Berundang. Dia iya lalu betemu enggau Manang Tayang, Manang Tuai. Ke lalu iya nyalu begulai enggau Manang nya laban Manang Manang Gelanyang tu tadi nadai agi bala nadai agi kaban iya nya chukup tuai enda nemu berapa taun ratus taun umur iya nya kini laban iya ke bisi ngembuan batu buah jangat. Enggau batu lukut. uhh Nya alai meda baka nya manang tayang tadi lalu begulai enggau iya lalu nitih ke iya lebuh maya iya belian kiya kiya ke nyau ke lama lama dia deh gelanyang tu meda entayang tu tadi nya orang ke amat bisi endar ati ka nyadi manang iya ga lurus uhh penemu iya jaku iya manah pendiau iya manah. Nya alai dek tu uchu peda ku pia ku Gelanyang bejaku mega. Rurus amat ati dek uchu. Dek tu manah pendiau lalu umur nuan pan umbas iya penuai. Ari nya nuan meh nganti aku nyadi manang. Pia ku Gelanyang nganu iya nya tadi. Semua ubat ka dikembuan aku. Diberi aku ka di memagang. Aram Tuau Chau bejalai ngagai lubang gua ba baruh bukit nyin. Dian lagi baru aku nya mangun deh awak ka deh tetap nyadi manang baka aku. Pia ku Gelanyang tadi madah ka Entayang dah. Ya. Jalai seduai perlu mupuk ngagai lubang gua ti ku Gelanyang nya tadi. Datai seduai ba lubang batu ke enda jauh ari rumah Gelanyang nya dia Gelanyang perlu mangun tayang. Lebuh ke bebangun nya dia Gelanyang mai tayang bepusin-pusin ku jerita deh. Laban ti kelalu lama bepeling sebelah-belah nya dia, entayang penyu berasai ngelu pala iya nya tadi. Nyau ke lama dia deh entayang perlu uhh gelanyang lalu malu pala entayang nya ngena mayang pinang. Entayang perlu luput tingkap lelabi iya nya tadi. Udah nya Gelanyang perlu ngebap iya ngena puat kalong. Enda entu bangat lama udah nya entayang perlu ngeleda baru deh keluput nya tadi. uhh Diatu baru deh tau bekumbai manang laban nuan udah dibangun aku. Pia ku Gelanyang bejaku enggau entayang. Tang, sebedau iya nyua ke pengaruh ubat ke dikena manang tadi ngagai entayang, dulu manang Gelanyang nya meri jaku ajar bagi iya. Nya alai ku Gelanyang nganu iya. Enti orang bisi sakit balat uchu kitai manang enda tau enda belian. Pelian kitai nya dikumbai pelian berua sereta lalu niri ke pagar api. Orang ke indu lalu diasuh melah melah dekuh. Ya meh nama tauka dekuh nih agi kitai ninga. Nyadi dekuh nya direngkah ke ba pun pagar api udah nya manang lalu berua sereta luput. Reti kitai luput ko gelanyang nya iya nya maya kitai tu nangkap semengat orang ke sakit lalu mai semengat nya pulai ngagai kitai ke menua tu baru. Ti enda pia deh semengat nya tau lelang nitih ke semengat orang ke lama udah mati iya ke diau di menua sebayan. Lalu enti kitai enda nemu luput enda ulih luput kitai apin tau dikumbai manang. Pia ku iya. Alai nampung jaku nya tadi Gelanya lalu madah kitai manang enda tau enda bisi iyang laban iyang nya tau nulung kitai nunjuk ke jalai ngagai menua sebayan iya ke ditujah kitai lebuh kitai nya ngiga semengat orang ke sakit. Pia ke ku Gelanyang tadi nampung jaku iya tu. Diatu asai ku umbas ke maya aku nya ngelengka ka semua pengaruh ubat aku ba nuan. Ku iya nganu entayang. Aku mati diatu agi. Tang taja aku mati aku nyadi batu iya ke tau dipeda turun menurun sejeman dunya. Uchu ambu ichet uyet ila kaban belayan ti. Pia ko Gelanyang tu bejaku enggau Entayang. Udah nya iya perlu meri Entayang ubat. Apin tentu abis jaku Gelanyang. Alai iya tak bebali nyadi batu ka dugau-dugau ba mua lubang gua. Nyadi manang Entayang lalu mupuk mulai kediri ngagai rumah Gelanyang deh. Sinu mega iya ngenang tudah Gelanyang ke udah nadai, nadai da peda iya agi enggau iya begulai. Tang bisi ga pengaga ati iya laban semua pengaruh semua ubat Gelanyang nya udah dempu iya magang-magang. Lebih agi semua ubat manang iya. Kira seminggu iya nyudah diau kediri-diri ba rumah Gelanyang. Dia dimanang Entayang nyau berunding deka mulai kediri ke menua. Tang iya nya tadi tusah endar iya laban ne enda nemu jalai pulai. Iya pun nyau mupok berunding irau ati lalu ngenang jaku ajar niang manang Gelanyang agi iya. Puas akan ngingat ke semua leka jaku ajar nya tadi iya ke disebut Manang Gelanyang. Iya pun nyau ngingat ke semua utai teku Gelanyang agi iya nya baru iya ingat kediri nya bisi iyang. Iya pun nyau belabuh nih. Belabuh belian ngumbai iyang iya. Ngasuh nunjuk ke jalai pulai ke menua. Nyadi iyang iya entawai. Iya ngelala entawai kita. Lapa enda ngelala pia ku sekeda nya tadi. Entawai tu baka kesindap iya deh. Ti kitai ngelala kesindap ke nya mih entawai tu. Dinya tadi iya pan lalu mupuk ga bejalai. Ngulu ke iya. Entawai yang inya tadi. Kena berasai seduai iya bejalai. Alai iya rembus ba pala lubok kenu ari nampuk suba. Naka meh pengaga ati entayang weh sepi diri nya udah datai ba menua iya empu. Iya lalu nudok diri dugau-dugau ba pala lubok nya tadi. Au nyau ke pemuas iya ke duduk dia tadi iya lalu tepeda ke orang seduai melaki bini seduai nya tadi bekayuh mudik ngena perau ari ili regu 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 bekayuh. Seduai melaki bini nya endang ngelala iya nya manang tayang laban ne sida iya semenua endang betampung rumah. Nyelai seduai nya tadi lalu bukai kuai nuju keluan perau nyangkai kediri ngagai endur manang tayang kedua nya tadi. Iya perlu nepan ba perau seduai nya seduai melaki bini nya tadi udah nya sida tiga perlu mudik ke rumah ke ngagai rumah sida iya ba ulu sungai nya tadi. Engka nya ba batang ai meto dini endur tu enda nemu sema semak menua di nengah delok kini ari ulu engkari kini laban tu nya uhh nadai disebut semina lubok batu aja ti kita menua nya bisi tetemu ka nama asal utai ke dikumbai re lubok batu tang diatu nya enti nyu kena segang hidro nya tadi engka ti nyau ampuh enda temu tunga agi nya indah nanga engkari nadai dep peda agi toh nanga delok nadai dep peda agi jaman segang hidro nya tadi. Nya alai lubok batu tu kitai enda nemu lah kita empu menua nya sida ketuai tuai nya engka ulih ngingat ke kini toh. Nya alai lebuh sida ke merau nya tadi dia seduai melaki bini nya madah ngagai entayang pasal sida serumah ke udah ngerapuh iya. Entayang mega lalu nusi jerita kenyau ari iya ke nampuk nyentuk ngagai iya kenyau rembus begulai enggau Manang Gelanyang. Lalu pasal utai ke nyadi maya iya ke begulai enggau Manang Gelanyang semua ditusi iya mega ngagai seduai melaki bini iya tadi. Pia berandau, pia ke sida tiga iya bekayuh. Enda berasai alai sida tiga lalu sangkai ba pengkalan rumah sida iya nya tadi. Laban sida entayang enggau seduai iya ke seduai melaki bini nya tadi endang saum pengkalan. Datai seduai ba pengkalan semua sida serumah. Iya ke dia maya nya tadi tegenung magang meda entayang tu bisi datai dia. Nya alai manang entayang pun lalu jengkak-jengkak kenu iya mansang niki ngagai rumah sida iya. Udah nya tadi nadai enda kenyit semua sida serumah tekenyit magang sida iya meda penatai entayang tu tadi. Iya perlu napat ke bilik sida iya empu. Tang meda bilik sida ita puang nih. Dia tuai rumah sida iya lalu mai entayang begulai enggau sida iya. Taja entayang tu tadi meda diri enggau sida tuai rumah sebilik enda agi iya tak neju ke bilik sida tadi tak puang ngapa. Iya mega ngibun sereta tinduk ba bilik iya empu tadi. Semina ke makai aja iya enggau sida tuai rumah nya tadi dah. Iya kitai nemu apai enggau indai udah parai. Bala menyadi iya nyudah semua pindah ke bukai ngagai menua bukai. Bepun ari entayang tu ke lenyau enda temu tunga suba. Berapa taun. Nya alai bala menyadi iya rari meh magang. Ningal ke rumah nya tadi. Udah nya iya tu tadi uhh manang tayang tu lebuh ke datai dia tuai rumah nya lalu. Miau iya ngena manuk laban gaga ke entayang tu deh. Nyau baka ke menyadi nyau baka anak iya reti nya tadi. Tuai rumah nya manah tuai rumah nya laban iya ke udah disangka mati tang nya ngidup baru. Sida iya meda entayang tu nyau nadai apan nama nyau lantang enggai pendiau iya deh. Taja iya betaun-taun nadai datai nadai pulai. Nyau orang mayuh penyu begelumu ga ba ruai tuai rumah nya tadi ngulu penatai manang tayang lalu sekeda sida nya tadi lalu bisi ngulu iya ba uhh dia semua sida serumah sampal mega lemai nya deh. Laban sida semua bela tekenyit meda entayang tu bisi datai kumbai sida udah mati nya lalu sebut sida iya udah ngerepuh iya ku jerita. Bisi nya murus iya nya bisi gaga ke iya merap tudah entayang meh. Laban tekalu gaga ke iya ka disangka mati tang meh nya tenyu datai idup nyengenda nyerupa idup baru. Nyadi ari pengaga ati sida nya tadi tuai rumah sida iya. Lalu mantai kai tuak udah nya wai tadi lalu pia mega baka sirih pinang macam meh utai ke dadu ke tuai rumah dia tadi pak pengaga iya ko entayang tu. uhh Udah semua mensia dok terenah dia tuai rumah lalu bejako iya. Bala kitai serumah da peda aku nya udah mega bisi ditu mega. Baka kitai ke begempuru ba ruai aku lemai tu. Bisi nya kitai ketawa bisi kitai nya nyabak. Taja pa kitai tu nya tadi dibai begempuru ditu magang-magang kitai serumah laban ne ke ngelama tu ukai kita enda nemu ka. Tang diatu penusah ati kitai dua tiga taun ke udah diatu kitai nyu pulai gaga meda penatai igat entayang tu kada sangka kitai nya mati ngelama tu. Nya alai sebedau aku ngasuh siku nembiak nyibur kai tuak dulu aku nya ngeraup tai dipala jani. Madah ka pengaga ati diri semua kitai serumah meda penatai igat entayang enggau lantang enggau senang nadai penusah iya tu tadi. Iya pulai nyu gerai nyu nyamai mega iya. Aku mega deka madah ka penusah kitai di menua sekumbang ka deh tinggal ke iya. Pia ku jaku tuai rumah nya ngagai sida serumah. Au. Udah nya tuai rumah tadi lalu majak jaku iya nusi semua penusah iya ke udah nyadi ba sida serumah dia. Sekumbang entayang tu ke nadai. Lebih agi baka sida serumah ke ngulit sereta lalu ngerapuh entayang empu. Iya ga parai deh ku jaku. Lebuh ninga cherita nya dia deh entayang tanda kekebu kenu iya tak sunyi diau diri. Mua iya suah mega bebali mirah nensam merening ke baruh sinu ati ninga penusah sida serumah. Lebih agi bala sida iya sebilik empu. Tuai rumah sida inya tadi laban kendang nemu bejaku deh. Nyu mayuh mega utai ditusi disebut iya lebih agi dituju ngagai entayang empu. Tang iya nya tadi nemu orang bukai mayuh gaga ati ari nya jaku iya pan lalu digaga iya pandak meh nya tadi. Nya alai udah nya tadi doi. Tembu iya bejaku. Sida ke nembiak pan lalu nyibur ai tuak. Macam meh utai dirup sida iya tadi. Udah nya sida lalu meri entayang tu ngirup dulu ka. Udah nya baru meri ngagai orang bukai laban iya nya chukup da basa orang nya tadi. Iya ke udah mati idup baru deh, ku sida iya. Nya alai bala mensia tadi ngenjing richah birup ke utai dia nya tadi. Semua sida ke bisi ai tuak semua mai magang-magang ngagai ruai tuai rumah nya tadi empa pengaga ati sida iya. Au tengan bala ke ngirup nya tadi tuai rumah lalu ngasuh orang ngetu neragak dulu enda lama laban ne deka nanya ke berita ari Manan Tayang empu. Pia ku tuai rumah tu bejaku tadi. Nya alai udah nya tadi Entayang pan lalu ninga tuai rumah nya ngasuh iya becherita pasal pengelenyau iya kena tunga nya tadi. Ari nya tuai rumah enda ngasuh sida ragak ninggal kitai lemai tu. Anang chapuh kitai. Kitai dijangka ke sama ka ninga ke jaku pasal iya ke lama udah ninggal ke kitai. Pia ku tuai rumah nyalai tak minta dek tu igat nusi berita enggau Ari nuan ke berengkah nampuk ku dek suba lalu nyentuk ngagai pemulai dek ngagai rumah kitai tu diatu. Pia ku tai rumah nya nguyang ngagai Manang Tayang. Aaa udah nya tadi Manang Tayang pan lalu nusi jerita iya pasal pengelenyau iya pengawa iya ke. Nampuk nyentuk ngagai iya ka begulai sereta bejalai enggau aki iya Manang Tuai iya nya Manang Gelanyang. Aaa ninga cherita iya nya tadi tan aka meh sida jenuh sida iya. Tau baka kita ke ninga aku becherita tu meh nya tadi laban sida iya sama bela rindu ninga utai ke disebut Manang Tayang tadi. Nadai ngeretik siku sida iya. Tegenung ku jaku sema deh baka empelekung mebuk embuh. Sida nya tadi nya ngetu baka puyu mebuk keruh. Sinu mending ke cherita ke ditusi manang tayang tadi. Nyadi bisi nya gaga meh sida bisi tusah ati bisi nya sinu meh sida ninga cherita iya. Sida mega gaga meda entayang tu udah nyadi manang ke bendar. Ok iya nya tadi nyudah da bangun manang gelanyang pengaruh iya mayuh ubat iya nya tadi uhh chukup megang munyi jaku orang serangkap genap ngagai ketimpang diberi manang gelanyang agi iya. Lebuh iya ke nusi berita nya tadi manang tayang dipeda Tak baka kena tusah ati iya tang meh dalam ati iya dian iya nya tadi endang selalu sinu iya ngenang bala menyadi iya ke udah abis pindah ngagai menua bukai laban sida ke nyangka iya tu tadi udah mati. Lalu pia mega berunding ke apai enggau indai iya, iya ke udah mati laban ke Nyau kelalu tusah ati meh nya meda entayang tu ke enda pulai. Ok nya alai ba tusun ke sekali tu uhh tusun ketiga tu nya dilengka ka aku naka tu dulu ok kitai ninga ka jerita manang entayang tu. Ba pengujung ila meh kita ninga ka kuing cherita iya. Ke alai iya nya tadi bisi ngereja pengawa uhh kin ke dalam ai kian iya nya. Laban iya ke ngambi orang nyadi manang dah. Ok beserara kitai ditu uhh sekali tu nya ok mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebong batik ganti lebong petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka, nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau dah udah, anak mensia amat lala ngau ya. Tungas Teguh Laka serta sida ke berintai, duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai dua kelidi. Awai ila kami kaya raja tulung meta, anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 endang sampai nyengena ini indah lalu tulus kalang burung ngebuk ketujuan langit bingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai, enti berjalai betungkat ke adat, enti tindu berpanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ninga cerita Ruai Rumah Panjai Kita.